Azul, lɛeslama-nwen ɣer tmaziɣt Musawi. Am akken i wen-ṛeggmeɣ ass-n amezwaru, nniɣ-awen-d ad neɛreḍ ad nesfeḍ aɣebbar ɣef waṭas n tlufa, ama d ayen yerzan tasekla, amezruy, tigemmi, ansayen, leɛwayed, ayen yerzan irkul taqbaylit. Inebgi-nneɣ n wass-agi d inebgi s wazal-is. Yella ad d-yili yid-neɣ Mass Ɛacur Ḥeffad, d aselmad d amnadi di tesdawit n Tubiret, d amyaru daɣen. Azul fell-ak a Mass Ɛacur. Azul, tanemmirt i ɣ-d-tɛerḍem ɣer tedwilt-agi, ɣer chaîne YouTube-nwen, tanemmirt. Tanemmirt-ik a Mass Ɛacur imi tqebleḍ tinnubga-nneɣ. Asteqsi amezwaru ara k-id-steqsiɣ a Mass Ɛacur, meḥsub ɣef tira s yisem-ik d aselmad s wazal-ik, d aselmad n tutlayt n tmaziɣt, daɣen d amyaru. Ass-agi meḥsub ad d-nawi awal ɣef tira ugar n uselmed. Amek neɣ melmi i k-d-tusa tekti a Mass ɣef tira? Bon, ayen yerzan tira, donc, zemreɣ ad d-iniɣ tikti d taqdimt, d taqburt. Mačči deg yiḍelli kan. Am akken ad d-iniɣ daɣen, mačči kan akka gar yiḍ d wass, ad yekker yiwen ad yaf iman-is yettaru. Aṭas n tɣawsiwin i d-izeggiren. Tira, akken nnuɣ, akken llan nekni am Izzayriyen akk, nekker-d di lakul n Lezzayer. Donc, ma tutlayt i neqqar, meḥsub d tutlayt taɛrabt i neqqar s waṭas. Donc, ad nebdu nexdem isefra s taɛrabt di lycée. Akka iman-iw bdiɣ ad ttdikuvriɣ d iman-iw belli zemreɣ ad aruɣ, ttaruɣ isefra s taɛrabt akka di lycée. Umbeɛd mi kecmeɣ l'université nxeddem tamaziɣt, dinna nuɣal nxeddem tamedyazt s tmaziɣt, meḥsub bɣiɣ ad d-iniɣ tawsit n tsekla tamezwarut i nebda nettaru-tt, ama d nekk, ahat aṭas n lɛibad i yellan akkagi, ttarun s tawsit n tmedyazt. Sin akkinna, umbeɛd, deg umecwar i d-iwiɣ d licence, système classique, di tesdawit n Ɛebderreḥman Mira n Bgayet, dinna i uriɣ tullist tamezwarut, umi semmaɣ Gar yiccer d uksum. Gar yiccer d uksum, meḥsub di lweqt-nni, uqbel iccer d uksum, llant akkagi des essais i xedmeɣ, d acu, ḥaǧa amezwaru i uriɣ sufɣeɣ-t-id d ullis, Gar yiccer d uksum. Ma tgerrem tamawt, ahat wid i ɣ-d-yesmuzguten ad faqen, wid i yestbenninen tasekla, ad ẓren belli c'est un titre provocateur déjà. Yerna, am akken d inzi, c'est quelque chose qui lehri inzi, am akken c'est une, qqaren-as s tefransist, c'est une phrase idiomatique. Donc, teqqen ar yidles n teqbaylit. Yella waṭas i yellan deffir-s, ahat deg isteqsiyen-im, ahat ad mmeslayeɣ fell-as ar zdat. Sin ɣur-s, uriɣ, akka pratiquement tura sɛiɣ sin wungalen, wis tlata sin s teqbaylit, wis tlata s tefransist, ur d-ffiɣen ara. D acu win ad d-yeffɣen di lehna ar zdat, d wagi n tefransist, atan deg usenqed i yella tura. Akka, ahat ar ẓriɣ amar ɣef usteqsi, tira d taqdimt. D acu d tiwtilin ahat i ilaqen i wakken ad yaru yiwen, iban, akkagi s wudem ussnan, tella tmusni taseklant, la connaissance littéraire, tella tmusni tasnilsant, la connaissance linguistique. Yella daɣen le don, yella daɣen la motivation, lebɣi. Mačči kan ad taruḍ, arma twalaḍ lḥaǧa ur tt-twalaḍ ara di tmetti, xaṭer win yettarun yettwali kra n tɣawsiwin, ahat ulac isteqsiyen, ulac wa d-yerra fell-asen di tmetti, neɣ ahat tella une mauvaise pratique di la société qui n'a pas été remise en cause. Donc, netta d acu yexdem, ad d-yaru, ad yekcem, ad yeffeɣ si le monde réel ar le monde textuel, i wakken-nni ad yefk lebɣi i yiman-is, d netta, meqqar akka le dieu caché, d netta i iḍebbren deg tedyanin, deg tigawin, ad t-yessufeɣ akken yebɣa. Dagi yettak-d tiririyin ɣef les sujets tabous. Il y a des sujets tabous, am ayen nxemmem gar yiccer d uksum, il y a des sujets que j'ai abordés dagi, c'est l'héritage en Kabylie. Lwert di tmurt n Leqbayel, ass-agi c'est un sujet tabou, c'est un sujet, akken qqaren akkenni, yekcem di langage-nni, langage du silence. Am akken d lɛib ad nehder ɣef l'héritage, alors que timettiyin n ddunit irkelli frant-tt, nekkni ar ur tt-nefri wara, ur iban d acu-ya. Donc, hat yiwen gar i d-fkiɣ, tririyin i d-fkiɣ gar yiccer d uksum tullist-agi. Akka, ur ẓriɣ ara ma ara naf isteqsi, tanemmirt, tzemreḍ ad tkemmleḍ. Tanemmirt-ik. Asteqsi wis sin, a Mass Ɛacur, bɣiɣ ad k-iniɣ, anwa amyaru aqbayli, neɣ di tsekla taqbaylit-agi, anwa amyaru i tferneḍ, teqqareḍ-as iɛǧeb-ak s waṭas? Dagi ad d-iniɣ war axemmem, war axemmem d Ɛmer Mezdad. Ɛmer Mezdad, yiwen yettarun, xaṭer akk ad mmeslayeɣ ɣef Ɛmer Mezdad, ilaq-iyi ad aruɣ adlis ameqqran, ahat ay yesɛun aṭas n tferktin, ahat 300 u 400 n tferktin. Ɛmer Mezdad, c'est le pionnier des romanciers kabyles. Netta déjà c'est un d amejjay, d amejjay, d amyaru. Ɣur-s, d ameɣnas, yettekki ar temsirin n Mulud At Mɛemmer. Ad s-nessiweḍ, ay tsurfeḍ a Mass, ad s-nessiweḍ i Dda Ɛmer Mezdad, azul d aḥmayan syagi seg la chaîne-inu YouTube, ad s-nini s teɣzi leɛmer-ik, afud d wafus i d-tefkiḍ i teqbaylit, ur yezmir ad t-yenker yiwen. Kemmel awal-ik a Mass Ɛacur. Tanemmirt. Nniɣ-d Ɛmer Mezdad, une anecdote kan akka. Xaṭer bac kan mmeslayeɣ fell-as neɣ d aṭas, nemyaggar nekk yid-s di tesdawit n Tubiret. Yexdem-d yiwen usarag dinna ɣef tira tangalant taqbaylit, neɣ tamaziɣt. Ruḥeɣ ɣur-s daxel ar lbiru n doyen de la faculté des lettres et des langues. Msalameɣ, nniɣ-as azul a Dda Ɛmer. Ce qui me plaît, donc, sa modestie. Dda Ɛmer, il est très modeste. Dda Ɛmer, c'est un visionnaire. Dda Ɛmer, c'est un sage. Nniɣ-as a Dda Ɛmer, aql-i xeddmeɣ ɣef la trame romanesque-inek i xedmeɣ, ɣef yungalen-inek, yecmumeḥ, inek igerrez akka wefqeɣ mammi. Ma yettwali Dda Ɛmer, ahat ad d-immekti. Nniɣ-as a Dda Ɛmer, tira-inek, c'est une thérapie. C'est une thérapie. C'est une thérapie, d ddwa ḥellu. Isawel umeddakel-is, ini-as yak aẓ acu d-iqqar unelmad-agi, ça fait 3 ans-agi neɣ 4 ans. Ini-as, ɛawed-itt-id, ɛawdeɣ-as-tt-id, dɣa yeṭṭef-iyi-d deg tayet, yeṭṭef-iyi deg tayet, ini-ak, ruḥ-d, ma bɣa ad truḥeḍ, ulac ugur, ad testeqsiḍ, ma yella ugur ad yi-d-tefkeḍ isallen, nniɣ-as tanemmirt a Dda Ɛmer. Iɛǧeb-it lḥal, uɣaleɣ nniɣ-as, amek i c'est une thérapie, nniɣ-as axaṭer-nni, ma ara txedmeḍ aglam, d amedya, ma txedmeḍ aglam d'un personnage, awadem, ad tmenniḍ ad t-tissineḍ s ṣṣeḥ. Ad tmenniḍ ad tɛiceḍ, asmi ara teqqareḍ, ad twaliḍ belli d tama tettidireḍ yid-s. U la ttmenniɣ ad issineɣ yiwet temɣart akkenni, ttɣisus deg ungal-nni d Tagrest Uɣu, nniɣ-as bɣiɣ ad tt-issineɣ akka, nniɣ-as bɣiɣ ad qeṣṣreɣ yid-s temɣart-agi, nniɣ-as wissen ma tella neɣ ala. Yeḍsa. Dda Ɛmer d tigejdit. D ameqqran, d ameqqran ɣef imeqqranen. Nniɣ-as ad kemmleɣ kan daɣen deg wawal-ik i tikkelt nniḍen, ad ssiwḍeɣ azul d aḥmayan i Dda Ɛmer Mezdad, ula d nekk ḥemmleɣ ad s-ɣreɣ s waṭas, imi d argaz s wazal-is, akken d-yenna, c'est un homme modeste, d amejjay, d amyaru, d ameɣnas. Teɣzi leɛmer-ik a Dda Ɛmer, ad iketter Rebbi di tmital-ik. Asteqsi wayeḍ a Mass Ɛacur, anwa amyaru agraɣlan iwumi tḥemmleḍ ad teɣreḍ? Neɣ i k-id-ijebden meḥsub s tira-s? F ayen yerzan tura tira taseklant deg umaḍal, nekkni d ayen ibanen, nekkni am Yizzayriyen akken ma nella, neqqar ama s teqbaylit neɣ s taɛrabt neɣ s tefransist. Tlata tutlayin-agi i neqqar, gar widak i d-ijebden nekkini s timmad-iw, d Amin Maalouf. Amin Maalouf, yellan c'est un chrétien libanais, yettaru, tira-is zeddiget, tira-is meḥsub d tafessast, d tafessast, yerna lqayet, yettawi-d isental s wazal-nsen. Nekkini Amin Maalouf, ma tebɣiḍ ad m-d-iniɣ s wacu i t-id-découvriɣ nekkini, il y a presque 10 ans, kima t-id-découvriɣ asmi lliɣ à l'université, neqqar licence, c'était en 2003 à peu près, 2004, c'est ungal-ines Origine. Asmi t-ɣriɣ, j'étais émerveillé. Ziɣ tella une littérature. C'est à partir de là, mais waya mi ttxemmimeɣ ɣef la traduction, din i bdiɣ ttxemmimeɣ ɣef la traduction, ça fait longtemps. Neqqar-as amek akka tella tgemmi akk, amek akka ur nezmir ara ad nessuɣel ɣer teqbaylit, neɣ ula nekkni ad nessuɣel i medden ad ẓren acu nettxemmim. Amin Maalouf, s wazal-is, ḥemmleɣ ad ɣreɣ s waṭas. Tanemmirt-ik a Mass, dagi berka ahat ad ffɣeɣ ciṭṭaḥ i usentel-nneɣ n wass-agi, ma twalaḍ Leqbayel, meḥsub d timti n jmeɛ liman, ɣas akken d amasiḥi neqqar-as, neqqar inselmen, neqqar meḥsub ur nesɛi wara ugur-agi, imi d timetti iqeblen irkel tasreḍt akken ma tella neɣ la religion, meḥsub nekkni s Leqbayel, am akken nettamen akk s wayen yelhan, nettamen s la diversité, nqebbel akk imdanen, nqebbel akk tutlayin, nqebbel akk ini neɣ les couleurs akk n yimdanen, donc ur nesɛi wara ugur-agi, nḥemmel akk ad nɣer i medden, ad nissin akk idles n medden, donc wagi kan akka gar tacciwin. Meḥsub tura d-uɣaleɣ ɣer wungal-nni-inek neɣ tullist-nni-inek plutôt, Gar yiccer d uksum, yella deg wawal s teqbaylit ad d-tiniḍ ad tkecmeḍ gar yiccer d uksum, meḥsub deg l'intimité, neɣ ur ẓriɣ ara amek ara d-iniɣ. Donc, ma yella tzemreḍ a Mass kan akka s tewzel deg kra kan akka n wawalen, ad ɣ-d-tessegziḍ neɣ ad ɣ-d-tesfehmeḍ d acu-t akka wawal-agi, neɣ d acu-tt tullist-agi meḥsub i d-yettmeslayen ɣef yiccer akked uksum. Oh, uqbel ad m-d-rreɣ ɣef usteqsi-im, ad rnuɣ yiwen wawal ɣef wayen i d-nemmeslay tura. Ma d-nniḍ timetti iqeblen yal ddin, yal tamuɣli, yal, c'est l'ouverture d ṣṣeḥ. Nekkni nesɛa yakk tiririyin ɣef wayen i nettidir tura. Ugur i nettidir tura, i wakken ad s-naf tifrat, ad nuɣal kan ɣer teqbaylit, ata kullec din. Ma yella nebɣa ad naẓ ar zdat, tiririt attan di teqbaylit. D acu ilaq ad nefreq gar teqbaylit i yellan d axemmem akked uqbayli i yellan d amdan? Xaṭer aqbayli yesseqdac taqbaylit i wayen yebɣa. Win yekkren ad ixdem ayen i s-yehwan, kečč d taqbaylit. Win ilaq ad s-nini tella yiwet n teqbaylit. Taqbaylit tettseggim, tbennu, tettwenniɛ. Ma yella txedmeḍ keččini, ur ten-teččini ara teqbaylit. D acu i d tamuɣli ilaq ad nehder ɣef wannect-agi. Il faut lancer un débat en urgence ɣef la pensée kabyle. Xaṭer win yekkren ad yaru, win yekkren ad d-yini ayen yebɣa, keččini d taqbaylit. Am akken taqbaylit d lqaleb, ilaq ad nili yakk akken yebɣa netta. Ala, taqbaylit c'est la tolérance, taqbaylit d leḥmala, d abrid n lḥeqq, d abrid n lḥeqq. Tella deg-s taqbaylit, tella deg-s ddyanit, tella deg-s tfelsafit, aṭas n leḥwayeǧ yellan deg-s. D abrid. Ad kfuɣ ɣef wawal-im, Ccix Muḥend Lḥusin yenna-yaɣ-tt-id s wudem unṣib ibanen. Ccix Muḥend Lḥusin yeqqar-aɣ-d: ddin d nniya, taqbaylit d ṛṛay. Teddez tebraz, ddin d nniya, taqbaylit d ṛṛay. Mi ara ukan muqel tura awal-agi, zeddig mliḥ mliḥ, Ccix Muḥend Lḥusin, ad t-yerḥem Ṛebbi, aɣ-d-yeqqar, ddin d assaɣ yellan gar umdan d win t-ixelqen, d win t-ixelqen. Pas question ilaq ad kecmeɣ d wayeḍ, ad hedreɣ ɣef ddin, hedreɣ, d assaɣ yellan gar d Ṛebbi. D nniya, ṛṛay, c'est la gestion, c'est la planification, c'est la recherche. Ilaq, wagi umi neqqar d ṛṛay, meɛna-s di ddunit ur nettemḥasab ara ɣef ddyanit, nettemḥasab kan ɣef talsa, l'humanisme, l'humanité. Donc, Ccix Muḥend Lḥusin yefka-yaɣ-d tiririt, cukkeɣ, lukan kan neqqar. Wagi d ugur. Voilà. Ad k-yeɛfu Rebbi, yeɛfu-yas Ccix Muḥend. Suref-iyi kan, justement, nniɣ-d ad k-yeɛfu Rebbi, yeɛfu-yas, ad d-nini taqbaylit d abrid n tidet, ayen yelhan akk s teqbaylit, ad d-tiniḍ win yessen taqbaylit, yessen tafenṭazit, yessen ad iqabel inebgi, yessen akk iberdan n tidet, iberdan n lḥeqq. Asteqsi i d-ssutreɣ a Mass Ɛacur, meḥsub nniɣ-ak ad aɣ-d-tefkeḍ asewzel n tullist-agi-inek gar yiccer d weksum. Tanemmirt. Ayen yerzan tullist-agi n yiccer d weksum, nniɣ-d d tagi d tamezwarut i d-ssufɣeɣ, d ullis amezwaru i d-ssufɣeɣ. Meḥsub d le contexte i tura nekkini di lweqt-nni, neɣ asatal, neɣ attal, di lweqt-nni, nekk lliɣ qqareɣ une année, c'était en quatrième année di l'université, xedmeɣ le mémoire-inu. Tura, uriɣ-t tamezwarut n tmezwura, d tajmilt i rriɣ i yiɣriben n zik. Am jeddi, jeddi, am jeddi s wayeḍ, iɣriben n zik, wigad yeddren dinna, di tallit n temhersa, nekkini, win amezwaru i d-illan deg uqerruy-iw d jeddi Lḥusin, ad t-yerḥem Rebbi, Lḥaǧ Lḥusin. Donc, yexdem di OCFLN, OCFLN, Organisation Civile FLN, di lweqt-nni Fransa yella dinna, il était chef de groupe. Umbeɛd yuɣal, asmi yestaqel, yuɣal iruḥ ad yexdem ɣef warraw-is. Donc, iɛac-d send timunent, seld timunent. Meḥsub ẓẓeg d-iɛedda, ad nruḥ srid ɣer usentel-agi neɣ l'intitulé, asma gar yiccer d weksum, meḥsub wigad iɛacen zik di lɣerba, xedmen, uzzlen, ɛacen tudert n ẓẓmik. Gar yiccer d weksum, c'est un peu l'équivalent n taɛrabt bayn lmiṭraqati wa ssindan. C'est l'équivalent n tefransist entre le marteau et l'enclume. Yesɛa daɣen une connotation nniḍen n teqbaylit, une autre interprétation, nezmer ad nini gar tefḍist d ẓẓebra. Neqqar akka di ɣur-neɣ dagi. Donc, meḥsub tudert i tɛeddi akk di ẓẓmik. Ad yexdem meskin, ad yazzel ar taggara, umbeɛd akken ad yewweḍ ad iɣellet, ad yemmet meskin. Axaṭer xedmen akk di lluzinat, xedmen akk di lluzinat n lfaḥm, xedmen di lluzinat n ṭumubilat, msakit, tapuciṭ uyefki i d-ttawin akken s baguette n lxubz, ttɛicin akkenni, d tewɛer tudert-nni. Dagi, j'ai retracé la vie n Dda Ḥmed, qui est le personnage principal. À travers Dda Ḥmed, à travers Dda Ḥmed, rriɣ tajmilt akk i imeɣnasen n tmurt n Leqbayel, s umata. Tmurt n Leqbayel, bla, ma nettu wid i yesɛan akken ma llan. Dagi nniɣ-d j'ai retracé la vie de Dda Ḥmed, anida bdiɣ-d tikti kan akka, bdiɣ-d, xedmeɣ-as-d aglam, mi yettmettat deg wusu, akka i d-bdiɣ, umbeɛd uɣaleɣ am flashback, uɣaleɣ-d ar deffir, ḥkiɣ-d akk amek i iɛac, ami rriɣ-t-id armi d usu nɣiɣ-t. Din i t-nɣiɣ. Dagi, les messages i d-sɛeddaɣ, dagi, win yebɣan ad tt-iɣer tullist, ɣef l'héritage justement, l'héritage, amek l'héritage, amek yuɣal c'est un sujet tabou au sein de la société kabyle. Sɛeddaɣ-d le message nniḍen, izen nniḍen, amek tettnaḍaḥ tmeṭṭut taqbaylit zik, i wakken ad tesseɛdel gar warrac d teqcicin. Meḥsub, di tmetti taqbaylit, ur yeffir ara akk fell-aneɣ, mi ara tella teqcict tettnusu trisiti, yeɣli-d leḥzen ar taggara. Atan yedda lweqt nufa-d tiqcicin ahat i iṣebḥen, i imeɛnen, kter n warrac i nettwali s tura, nettwali s tura. Donc, anaḍeḥ n tmeṭṭut dinna-nni, amek tebɣa ad tesɛeddi gar warraw-is, amek tebɣa i wakken yessi-s ad sen-tefk afus n tallelt, amek i d-tessaki amɣar-is i wakken ad yallel yessi-s, axaṭer ur yettgani d yessi-s, deg uksum-is, yecweḍ seg-s. Umbeɛd amek yemmut, donc, ad twaliḍ tura dagi, llan sin imennuɣen. Amennuɣ n wergaz i wakken ad yawi aɣrum, xaṭer ur yezmir ad ixemmem ɣef l'héritage, xaṭer yettamal ad iɛic, à la fin ad yemmet, ar taggara ad yemmet. D axemmem n tmeṭṭut i yebɣan ad tallel arraw-is, ama d arrac, ama d tiqcicin. Daɣen, ce qui est le message ostentatoire. I bɣiɣ ad sɛeddiɣ daɣen, nekkni zik, akka, tudert n yal ass, meḥsub, kra n win ara ɣ-d-imeslayen ɣef lɣerba n zik, qqaren-aɣ-d akk, nemlal deg lqahwa n flan. Xaṭer lqahwa di Fransa, ma d lqahwa, yella deg-s même ccrab, yettili, mačči d lqahwa kan. Mɛas, ulac i d-ufiɣ ara yiwen yeḥka-yi-d, il faut oser, il faut oser dire ça parce que c'est une vérité. Les immigrés, zik, ḥekkun ɣef lɣerba, ad yiwen isess ccrab. Isess ccrab, je sais pas. Donc, nekkini fkiɣ-d un autre modèle, ahat nefḍeɣ fell-as aɣebbar, seqsiɣ iman-iw, ulac ula d yiwen ur neswi ara? Ulac ula d yiwen uqbayli ur neswi ara? Gawal Dda Ḥmed, c'est un exemple, yella deg la Kabylie, ẓriɣ belli chaque village en Kabylie sɛan yiwen am Dda Ḥmed. D'ailleurs, ma tgerrem tamawt, ma teɣriḍ, tafeḍ, nniɣ-d ad ikker, iẓul lefjer, yeswa lqahwa. Uɣaleɣ même, tmuqel la trajectoire des événements, tafeḍ qqneɣ-tt ar lefjer, ar lmeɣreb. I wakken ad d-iniɣ belli mačči d lɛib ma yella yiwen yeẓẓul, neɣ yetɣerreb yeẓẓul, neɣ yella d ineslem, amedya. Je défends aucune religion, xaṭer Rebbi yexdem lecɣal-is. Mais il faut le dire, il faut le dire. Xaṭer, à un moment donné, il faut casser les tabous, il faut dire les vérités telles qu'elles sont. Waṭas daɣen i llan les messages nniḍen, wagi s umata kan i d-fkiɣ, tikti s umata. Taggara, yessurfem, wi ma yella yettmuqul, wid itabaɛen tura, amek i tekfa, amek i tekfa, yessurfem. Yenna-yas, yerfed afus, yesɣel i Faḍma, tameṭṭut-is, yesɣel i Faḍma, akken ad teknu, ad as-yini kra n yimeslayen. Imi ur yezmir ara ad yemmeslay s ṣṣut ɛlayen. Tessekna-d aqerru-s Faḍma, tefka-yas tameẓẓuɣt, yesmermed-as ar umeẓẓuɣ. Yal yiwen efk-as amur-is, awal d awal-im, ṛṛay d ṛṛay-im. Asmi yella di ddunit, tessefham-as, asmi yeẓra belli ad yemmet, yuɣal yenna-as, ihi, xdem ayen i yi-d-tenniḍ. Umbeɛd terra-yas Faḍma, kkes anezgum, kkes anezgum i wul-ik, ad xedmeɣ ayen d-tenniḍ. Walit amek i tt-kfiɣ. Dda Ḥmed yekmes iḍudan n ufus ayeffus, yeḍleq ccahed, yessakel neɣ iḥerrek icenfiren-is, yecmumeḥ, taluft tefra, lamana tewweḍ bab-is. Il faut oser le dire. Xaṭer yella, c'est une vérité. D ineslem, wa d ineslem. Iwacu ara, ilaq ad s-neffer aɣebbar, iwacu ara t-neffer? Yeɛni, yal tadeyyanit ur tessenqas ara si teqbaylit n wemdan. Aqbayli yellan d aqbayli, d aqbayli. Mbeɛd yunag-as-d iman-is. I wagi d yiwen wudem kan i d-fkiɣ i wakken. Tanemmirt-ik a Mass, dagi ad d-nuɣal alma d tamsalt-nni n tglayin, nekkni d timetti nejmeɛ liman, nejmeɛ liman, ad tjemɛeḍ akk limanat, ayen yellan gar umdan d Ṛebbi, d Ṛebbi kan i ɣ-yettḥasaben, wamma abrid n teqbaylit yenǧer, abrid n teqbaylit d abrid n tidet. Mass Ḥeffad, Mass Ɛacur Ḥeffad, tanemmirt-ik i tikkelt nniḍen imi tqebleḍ tinubga-inu ass-agi. S lferḥ d ameqqran ara rreɣ tijmilin akk i widak iqeddcen ɣef tmaziɣt neɣ taqbaylit. Azal-ik d ameqqran, mazal-ak amecwar ɣer zdat. Ssarameɣ-ak afud igerrzen. Ihi, ma ulac uɣilif kan akka i d-tefkeḍ awal ɣef la chaîne-agi n-inu YouTube, amek i tt-twalaḍ s tmuɣli-k d aselmad n tmaziɣt, d amyaru daɣen-nni n tmaziɣt? La chaîne YouTube d ayen igerrzen aṭas. D yiwen wallal gar wallalen i seg yezmer umdan ad yennaḍeḥ. Nniɣ-d ad yennaḍeḥ, yal tikkelt qqareɣ-t-id, mačči ad yennaɣ, amennuɣ yettili deg-s wadim, anaḍeḥ d amennuɣ s tektiwin, d amennuɣ s tmusni. Ayen i txeddmeḍ tura kemmini, txeddmeḍ la chaîne YouTube Nadia Musawi, d ayen yessefraḥen, xaṭer yakan tameṭṭut di tmetti taqbaylit, nettzuxxu neqqar tameṭṭut tesɛa azal, lameɛna tameṭṭut nekkni nerẓa-tt, nerẓa-tt ur s-nefki wara azal-is. Anda nebɣa d tin teqbaylit n laṣel, anda nebɣa d taqbaylit, anda ur nebɣi wara mačči d taqbaylit. Donc, tella une certaine hypocrisie. Yella yiwen, Malek Bennabi, même si je ne partage pas akk ayen d-yeqqar, mais llant tektiwin anda d-wafqeɣ, anda d-yenna, la femme, elle n'est ni supérieure ni inférieure à l'homme, mais l'autre partie qui complète l'homme. Argaz bla tameṭṭut mačči d argaz, tameṭṭut bla argaz, c'est une relation de complétion, de complémentarité. Donc, ass-agi tameṭṭut, i kra lweqt neqqar tameṭṭut d azgen n tmetti. Ass-agi nufa-d ziɣ tameṭṭut nettat i d timetti. Tameṭṭut deg teqbaylit tella, tameṭṭut iḥerzen, xir tiwi ikerrzen. Di teqbaylit-nneɣ yella kullec. Argaz d timiqit, argaz d timiqit, tameṭṭut d tabaqit. Yeɛni tameṭṭut ay iṣelḥen daymen treffed timetti. Ayen txeddmeḍ kemmini, mreɣ tajmilt ula nekkini, imi kemm d yiwet n tmeṭṭut d azamul gar tlawin n tmurt n Leqbayel, n ddunit kamel, ladɣa deg yidles-agi-nneɣ, d yiwen ubrid i d-tewwiḍ igerrez, ssarameɣ ad tkemmleḍ akter. Ncallah d la chaîne ara idumen, wa ad d-yernun i teqbaylit, imi kemmini d taselmadt n tmaziɣt, tesɛiḍ tamusni, Allah ibarek. Donc, abrid atan ɣur-m, nekkni ayen umi nezmer aql-aɣ dagi, u tanemmirt-im, ad kem-sbeɣseɣ aṭas, aṭas. Tanemmirt aṭas, aṭas, Mass Ɛacur Ḥeffad. Ula d nekkini ssarameɣ-ak afud igerrzen, ama deg uselmed, ama deg unadi-agi ussnan, imi ula d kečč d aselmad, nniɣ-d s wazal-ik, d amyaru daɣen, ẓriɣ belli ad d-tawiḍ aṭas i teqbaylit, imi am akka tettnaɣeḍ ula d kečč s tektiwin tesɛiḍ deg uqerruy-ik, Allah ibarek. Aḥuddu aḥunnu fell-ak, Ɛacur Ḥeffad, Mass Ɛacur Ḥeffad. Tiwwura n la chaîne-inu YouTube teldi irkelli i widak iqeddcen ɣef teqbaylit. Ad awen-d-iniɣ tanemmirt-nwen imi teqqimem yid-neɣ. Nniɣ-d inebgi-nneɣ n wass-agi i tikkelt nniḍen, Mass Ḥeffad Ɛacur neɣ Ɛacur Ḥeffad d aselmad, d amyaru s wazal-is. Ɣret-as ayen yettaru, imi ad tessibennem awal aqbayli. Ma llan aṭas am Mass Ɛacur Ḥeffad, ur tnegger ara teqbaylit, ur inegger ara yidles amaziɣ. Ihi d afud, d afus irkel ara d-rnun i teqbaylit. Ad ken-ǧǧeɣ di sser d liser, ar tufat ma yebɣa uḥnin. Ma yella teɛǧeb-awen tvidyut n wass-agi, j'aime, commenter et partager. Tanemmirt-nwen s umata.